En el corazón de un valle olvidado, donde las montañas se curvaban como espaldas ancianas, existía un jardín que nadie recordaba haber plantado. Se llamaba simplemente el jardín, como si el nombre fuera demasiado obvio para merecer algo más elaborado. Sus muros de piedra gris, cubiertos de musgo espeso, se alzaban irregulares, y una verja de hierro oxidado chirriaba con el viento como si suspirara por los años perdidos. Quien primero lo encontró fue una mujer llamada Lucía, de unos 40 y tantos, con el cabello salpicado de canas prematuras y las manos ásperas de quien ha trabajado la tierra toda su vida. Llegó un atardecer de otoño, huyendo de un pueblo que ya no la quería. Empujó la verja y entró sin permiso, como quien entra en un sueño. El aire olía a tierra húmeda, a jazmín tardío y a algo más antiguo, algo que no tenía nombre pero que le hizo sentir que sus hombros se aligeraban por primera vez en años. El jardín no era perfecto. Estaba salvaje. Las rosas trepaban sin control por los troncos retorcidos de olivos centenarios. Las hortensias, de un azul profundo casi violeta, se inclinaban pesadamente sobre caminos de grava que el tiempo había borrado en algunos tramos. Había un estanque pequeño en el centro, cubierto de nenúfares, donde el agua reflejaba el cielo con tanta claridad que a veces parecía que uno podía caer hacia arriba. Alrededor del estanque crecían lavandas que perfumaban el aire incluso en las noches más frías. Lucía se quedó esa primera noche. Durmió bajo un emparrado de glicinias que dejaban caer sus flores moradas como lluvia suave. Al amanecer, descubrió que el jardín tenía reglas propias. Las plantas no crecían donde uno quería, sino donde ellas decidían. Si intentaba podar una rama con demasiada fuerza, al día siguiente aparecían dos más en su lugar, más vigorosas. Si regaba en exceso una zona, la tierra se volvía arcillosa y rechazaba el agua. Aprendió a escuchar. Pasaron los meses. Lucía reparó parte del muro con piedras que encontró caídas. Construyó un pequeño cobertizo con madera vieja y tejas rotas que recogió del suelo. Plantó tomates cherry que se volvieron dulces como caramelos y calabazas que crecían tan grandes que parecían pequeños soles anaranjados. Pero lo más extraño era que el jardín le devolvía más de lo que ella daba. Cuando se sentía triste, aparecían flores blancas de jazmín justo debajo de su ventana improvisada, con un aroma tan intenso que parecía abrazarla. Cuando tenía hambre, un limonero que antes parecía seco cargaba de frutos amarillos en cuestión de días. Un día llegó un hombre. Se llamaba Mateo. Tenía la mirada cansada de quien ha viajado demasiado y ya no sabe hacia dónde va. Venía con una mochila rota y una herida en el brazo que no quería explicar. Lucía lo vio desde lejos, dudando junto a la verja. No lo invitó. Simplemente dejó la puerta entreabierta. Mateo entró despacio, como quien teme despertar algo. Al principio casi no hablaban. Él se dedicaba a limpiar los senderos invadidos por la maleza. Ella cocinaba sopas con las hierbas que crecían silvestres, orégano, tomillo, menta que olía a frescura pura. Por las noches se sentaban cerca del estanque y escuchaban las ranas. Poco a poco, las palabras salieron. Mateo había perdido a su familia en un accidente años atrás. Desde entonces vagaba, buscando un lugar donde el dolor no lo alcanzara. El jardín, curiosamente, no lo curó de golpe. Le permitió simplemente estar. Y eso era suficiente. Con el tiempo, otros llegaron. Una joven llamada Sara, escapada de una ciudad que la ahogaba con luces y ruido, llegó con las manos temblorosas y un cuaderno lleno de dibujos a medio terminar. En el jardín encontró colores que no existían en sus lápices. Pintó las paredes del cobertizo con escenas de flores que parecían moverse cuando nadie las miraba. Luego vino un anciano, don Ramiro, que decía haber sido jardinero en su juventud pero que ahora apenas podía caminar recto. Se sentaba bajo un sauce llorón y contaba historias de otros jardines, de otros tiempos, mientras sus dedos arrugados acariciaban las hojas como si pidiera permiso. El jardín los cambió a todos, pero nunca de la misma forma. A Lucía le enseñó paciencia, a Mateo, a perdonarse, a Sara, a confiar en su propia voz, a don Ramiro, que todavía podía ser útil aunque sus manos ya no tuvieran fuerza. Las plantas respondían a cada uno de forma distinta.
Con Sara crecían orquídeas delicadas que nadie había plantado. Con Mateo, los girasoles se volvían más altos y fuertes, como si quisieran alcanzar el sol por él. Una primavera particularmente generosa, el jardín explotó en color. Las amapolas rojas cubrieron grandes extensiones como un mar de sangre alegre. Las bugambillas treparon por los muros hasta hacerlos desaparecer bajo un manto fucsia. Las abejas zumbaban tan fuerte que parecía una sinfonía. Una noche, todos se reunieron alrededor del estanque con velas hechas de cera de abeja del propio jardín. No hablaron mucho. Solo miraron cómo la luna se reflejaba en el agua y cómo las flores cerraban sus pétalos lentamente, como si el jardín también necesitara descansar. Pero los jardines, como las personas, no son eternos. Un verano llegó una sequía brutal. El cielo se volvió de un azul metálico, sin una sola nube durante semanas. El estanque bajó su nivel. Las hojas comenzaron a amarillear en los bordes. Lucía y los demás trabajaron sin descanso, acarreando agua desde un arroyo lejano en cubos viejos. Sus espaldas dolían, sus manos se llenaron de ampollas. Mateo casi se desmaya una tarde bajo el sol inclemente. Fue don Ramiro quien les recordó algo importante mientras descansaban a la sombra escasa de un olivo. Este jardín nos ha dado mucho, dijo con voz ronca. Ahora nosotros debemos aprender a dejarlo ser. A veces, lo más amoroso es soltar. Esa noche no regaron. Dejaron que la tierra se secara un poco más. Y ocurrió algo extraño. Algunas plantas, las más débiles en apariencia, se marchitaron rápido. Pero otras, las que parecían más frágiles, desarrollaron raíces más profundas. Al cabo de unos días, una tormenta repentina rompió la sequía. Llovió tanto que el estanque se desbordó y el jardín se convirtió en un lodazal temporal. Cuando el sol volvió, todo había renacido con más fuerza. Las plantas que sobrevivieron eran más resistentes. Habían aprendido. Lucía comprendió entonces que el jardín nunca había sido solo un lugar bonito. Era un maestro silencioso. Enseñaba que la belleza no siempre es ordenada, que el crecimiento duele, que la pérdida forma parte del ciclo y que, a veces, la mejor forma de cuidar algo es permitir que enfrente sus propias tormentas. Los años pasaron. Algunos se fueron. Sara encontró una galería en la ciudad que amaba sus pinturas inspiradas en el jardín. Mateo decidió volver al mundo, pero ya no como fugitivo, sino como alguien que llevaba el jardín dentro. Don Ramiro se durmió una noche bajo su sauce favorito y no despertó. Lucía se quedó. Siempre se quedó. Ahora, cuando alguien nuevo llega al valle y empuja la verja oxidada, encuentra un jardín que sigue siendo salvaje, imperfecto y vivo. Las flores siguen abriéndose sin pedir permiso. Los árboles siguen dando frutos sin que nadie los obligue. Y si te sientas quieto junto al estanque al atardecer, puedes sentir que el jardín te observa con paciencia antigua, esperando a ver qué traes contigo y qué estás dispuesto a dejar atrás. Porque ese es el secreto que nunca se dice en voz alta, el jardín no pertenece a nadie. Somos nosotros los que, por un tiempo, tenemos el privilegio de pertenecerle.